Piyun in manga kamaasan, kampung iban lasiya, mangayu' kamaapan bang nakadusa, dayn katagnah, manaw di' na maraay makabalik kanila na mayta'. Magparang sabilan in namisuku ha hula', namipihagittung lang taybula ampa namilang, si Magina in hibungat niya di' hipasamlang, in siya magpasampay maksud kiyapagmaupakatan, timaayun ha isun pustu kafir pagsabilan. Tinggug way kahanggaw mahanunut na misara, kabtangan maamu mahantap niya siwara. Bang awn dusa ku manga taymanghud andu' maapa ha, supaya in maksud panaw ku di' masiya-siya ha. Akatan kamu maas bata' bihaun yari na tipun. Dusa ku wala' kiyaingatan subay aku pahatihun. Us-usan niyu na aku manga taymanghud maapun, minsan in sikilima niyu katasan ku siyumun. Maas bata' na inumpung pangatayan timangis, karna' in tau maas ha kawman yaun na namaid. Misan biya' diin baya' umakpang di' makahawid, sabab tihmus na in galak mamanaw niyat masyahid. Pag-idlap pa asawa kimarup na in kasusahan, luha dayn ha mata way hundung ha pag-anuran. Mabutas na ha bana sangat in kabimbangan, bang sadja bukun karna' Allah way dapat tugutan. Limingi pa ulihan nakapamata in anak, imu uyum-uyum way kailu pangingat-ingat. In ama niya yaun na namaid kanila mabutas, magtagna' kunsum di' na siya maipat. Maagay way dapat subay lupa subhila bay ra bunu'. Bang ta di' hinangun kumangi' in hula' malumu. Inut-inut na kita pipinjala sin satru'. Yari kita ha hula' ta makaulung na pipisuku. Kusumun in panaw baran piyatanam. Pikilan na nalih-talih subay pagsadiyahan. Gimawgut ha atay in satru' pagsabilan. Himuhuwat-huwat ha surga' janji' sin Tuhan. Adlaw pagpapanaw, kupkup pa namaygu. Muwi' pa hadarat sin Tuhan subay malanu. Hitunay in maksud pikilan way kutu-kutu. Magbaug-bug hula' bangsa magpaasag dugu. Nag-ayil nanut si timindug nagsambahayang, in sakaula-ula muna in tindug kahinapusan. Nanginduwaa nangayu' pa Tuhan Rahman, bang man in anak asawa niya di' pa salang. Pagsilak sin mata sugani maug na timikang, si masahlay sanyata sarta' in opipisan. Miyanaw timutuku way limingi pa ulihan, di' mabaya' umatud ha asawa nabibimbang. In anak sibi-sibi nakapaatay nangasubu, inah pakain in panaw hi amah yadtu. Anak ayaw kaw masusa magbalik da sa tuli mu, luha imiyan mami sadja panayaman mu. Dimatung na siya pa tampat pagpupunan, kukuyag na siya siyug biyak sin manga iban. Natipun na sila katan hangka agaran, hangka maksud pustu gawihun pagsabilan. Manga agay way dapat subay lupa subhila bay ra bunu'. Bang ta di' hinangun kumangi' in hula' malumu. Inut-inut na kita pipinjala sin satru'. Yari kita ha hula' ta makaulung na pipisuku. Timangyang na sila katan miyanaw nag-aagad. Manga hulubalang in niyat magluwas lungsad in lupa sug ha Tausug subay sila in maagad. Bang agawan hula' tantu waktu hipag-jijihad. Way kabuga-buga ha pamayuan uyum katawa. Umatubang pa pustu satru' karna' Allah. Imaangan-angan sin tutungbasan dayn kaniya masyahid ha dunya buhi' didtu ha hadarat niya. Nakasuk sila pa pustu in satru' asal taga masahiyagunghung in pamanga sila hak sin sikatuna sa kiyularak sin sinapang in piyagpamaus nila pa manga takli at piyagkugdan in kuntara. In isug ha pantayan timitindug way pagkupal. Matudju manimbak piyaparayaw in kakital iya amutan si sila wak in panyabut Allahu Akbar. Usug gagandilan pa Tuhan nagtatawakal. Sikatuna piyabibut piyabulu pa mujahidin in pagtimbak masi-masi ra in punglusa sin siya gingsing. In bangkay napulak kanat nasulang-saling paruntungan dakula' surga' janji' ha manga Muslim. Gabun ha kataasan sapantun imandum. Kura sambala ni miyaba in nasahid bakun. Mahamut niya walihan nila katan paagarun in way nasahid adlaw yadtu diyag pakansusun. Tanga agay way dapat subay lupa suhila bay ra bunu'. Bang ta di' hinangun kumangi' in hula' malumu. Inut-inut na kita pipinjala sin satru'. Yari kita ha hula' ta makaulung na pipisuku. Bulan September 21, 1972, sabab amu in panagnangka' awn sin martial law. Sarta' namu' tapal ha lawm tianggi in manga sundalu, katan dansuran iban buwaan hinangan na pustu. Karatung sin sundalu ha landing naw panagnaan, sabab nabal mahanggaw sumampig pa jambatan. Hupong himpapawid ng Pilipinas, piyaghakutan na uka plane, kanya-kanya foxhole naghinang. Waktu yadtu amu in pag-iyanun Tausug nahiluhala'. Luba na sin dimatung in helicopter in katan kiyubla. Misan iyanun tagna' sin Tausug nakakita' in bata'-bata'. Amu na man naglamud na in agut sin tau iban na sin kubla. Labi na sin dimatung in kanyon nila Goodbye Sulu, liyunsul ha lawm sin tianggi piyakita-kita ha tau. Ampa in laggu' iban na pa misan in bulu kasuran tau. Timbakan dayn ha tianggi pag-impa magliyu-liyu. Kimaruhung tuud in manga sundalu. Kabuhi' sin raayat landu' nahilu. Gagandilan sin lupa sug sila imatu. Nagkasag dugu ha waktu time sin martial law. Kimaruhung tuud in manga sundalu. Kabuhi' sin raayat landu' nahilu. Gagandilan sin lupa sug sila imatu. Nagkasag dugu ha waktu time sin martial law. Waktu time sin martial law. Pagka nakatan namu' in sundalu iban pustu mapaguntim, magyan namu' hinga' misan in sibilyan di' dapiun. Bang kasipihan mapigkapuas kurpyu li sa gunung, magkuwat makaguwa' in tau bang kikita' ta na duun. In kakahinang sin manga sundalu hantang nangusiba, mataud babay bang sa Tausug nagpakaba na Bisaya, misan in taganak mudjang mahukaw di' pa mabaya', anak pamaya-mayaan way mahinang sabab mabaya'. Ha waktu yadtu landu' makaulung in manga sibilyan, labi-labi na manga tau amu in taga anak na budjang. Pagpuas kumaun dumagpung na ilaw palitan, maghali sabab manga sundalu manggaban kabayan. In tau waktu yadtu landu' na jauja na makaulung, manaw mag-usaha subay mu way palisag unum. Bang abutan sin kurpyu sin sundalu langgalun, mataud wala' kiyaingatan in bangkay sambil bihaun. Kimaruhung tuud in manga sundalu, kabuhi' sin raayat landu' nahilu. Gagandilan sin lupa sug sila imatu, nagkasag dugu ha waktu time sin martial law. Kimaruhung tuud in manga sundalu. kagandilan. Nagbung sin sunug ha lawm sin simbahan pangutaran. Sibi-sibi in pagbaran, Rene Ilik pagngānan. Pasatru umatubang, misan wayruun alta' sinabang. Sa in niya tumabang ha karna' sin Tuhan. Magbung sin sunug ha lawm sin poblasyon simbahan. Way pagpikil sin baran, atas niya wa hitugbang man. Madawat in rida iban ulung sin Tuhan. Tagna' dimatung sin mahinaat dayn ha Lupa Sug. Iban sin manga luwaan in manga pana iban nagbubunyug. Duun mayan dimatung na sila pa pangutaran. Ha bait-bait in jungguan nila katan. Pagbahunus sin tau dayn ha pangutaran. Magtuy na sa nagtimbak, way hinaran. Duun man dimatung in helicopter, parinta na in kalaban. Bang humulug na bomba, kamatauran nagdaganan. Duun mayan in manga sibilyan nagpaguyan. Sabab sin mortal piyalupat pa lawm sin simbahan. Tau hiluhala na, di' na magkaw kaingat ha pagpaguyan. Ha sabab sin helicopter, di' na kasangsangan. Usug manahut, Rene Ilik maisug. Baran sadja, sadja mangbabugbug. Landu' maisug, pasatru umatubang. Kiyasakup in bunu' ha pangutaran. Pag-igim mayan sin hambuuk helicopter, simubli na isab balik in duwa helicopter. Duun na imatubang in manga gagandilan. Pasatru amuna in manga kasundaluhan. Di' man nila kasandalan, nagpaguy na in kaibanan. Manga sinapang piyagguyud, limamugay na pa sibilyan. Sabab sin di' na kaatuhan in manga kasundaluhan. Iban scout, ranger, helicopter, timbak way hinaran. Hawpuun ta ha waktu yadtu way na manga sibilyan. Didtu ha lawm sin poblasyon simbahan. Manusiya' naubus na, nagpaguy na katan in manga nagkakapin, manga scout, ranger, dakuman. Inut-inut mayan nasunug in lawm sin simbahan. Imisun na in himaas, Rene Ilik pa manga iban. Hisiyu kamu magad kaku' pa lawm sin simbahan? Bat ubusun natu' in manga satru pagsabilan. Malaing kan in jawab kaniya sin manga iban. Migna kitaniyu katantan ha hula' pangutaran. Di' na sa natu' kagausan in satru atuhan. Sabab sin mataud scout, ranger in nagbabaan. Usug manahut, Rene Ilik maisug. Baran sadja, sadja mangbabugbug. Landu' maisug, pasatru umatubang. Kiyasakup in bunu' ha pangutaran. Usug manahut, Rene Ilik maisug. Baran sadja, sadja mangbabugbug. Landu' maisug, pasatru umatubang. Kiyasakup in bunu' ha pangutaran. Pa manga bata', ba'gu dungug kamu. Yari in tarasul sin kamaasan natu' yadtu. Aha. Okay. Let's go. Manga anak kapuawan, hipangasubu kaniyu katan, andu' kailu manga pu, ayaw man kamu kakuddugalan. Misan aku ini na biha' ini, imumuna nagkalaasan in masa namu' yadtu kailu mahunit ku pa kalupahan. Naunu na manga apu in Lupa Sug natu' bihaun, mayta' in nagbabaya sundalu na dayn ha Luzon, mayta' ha hula' ta pa isab kita in pagbugaun. Manga Marines palpal Bisaya kita na in pagduyun, pangasubu ku pa kaguruhan, lapay sampay murid, bukun ka in in pagbaugbug sin hula' katu' kiyawajib. Paagpangan in satru sahingga kaw masahid. Pa hula' Muslim in satru subay sila di' makagid. Kawajib sin jihad biya' puasa iban sambahayang. Magdusa dakula' apu bang mu tiyuud tinggalan. Pariksaun niyu man katu' apu ha manga kaguruhan. Bat sambat nila kami ini kunu' ilmu' kamaasan. Ha jaman namu' imatu kami ha manga Jipun iban Milikan. Bang man sadja di' malawa' ha lupa' sug in ka-Islam barung da iban kalis in hialup namu' pa sinapang lungturan namu' misan kami yang un piyapasikan misan sila labi mataud mawn da kami lumamugay. Lagut madtu mari saw sulabit in manga bangkay. Di' kami humundung misan kikita' na in kamatay. In magay ha pagbunuan di' namu' misan mapaatay. Nag-aalup manga apu bang kami makapagdagpak. Agun saktu nag-aanggul na bang sila magpanimba'. In hipamaus namu' kalis da iban budjak misan sinapang in kanila kami pasan in makaapas manga apu. Lupa' sug dasan in wayruun kiyarapatan. Imatutuud sila ha Kastila, Jipun sambil Milikan. Lupa' sug manga apu sa nila nasan sayanggupan. Di' laung nila maus-us hula' sin manga gadilan. Isug sin Tausug manga apu dihtu't Kapanpanan. Bang hat dakuman punglu di' kaw misan nakupalan. Bukun sa tuwa buat tawa maglagi babantugan. Buat malaing kan mabasag in pangandun nila pa Tuhan. Kimaruhung kunu' in pakaisug sin manga Tausug in manga dugaing pihak. Kita' niyu san in biyabantug. Atasan kunu' natu' magpalunug sin bukug. Ayaw sadja matag lumuti in tikud-tikud. Way kami apu nagtali misan dugu' namu' maasag. Ayaw sadja in pagkufur ha lupa' sug sumaplag pagbaugbug sin hula' diya namu' naglukuligad. Bang man ha agama nila di' kamu makaagad. Kamu na man ba sa tu manga apu ini iyaayaran bat kamu di' makawa' mapaagad nila pa Kristiyan hangkan na bukun sadja kamu mangufuri pa kamaasan bang sila na laung marayi pasal baha sin kaawam mataud-naud apu kamaasan mu na parang sabil. Yatasan nila masahid daing sin magsurindel misan na kaminsan in dumagan wala' nila napikil kasipugan kaymu bang magjihad di' kaw makapiil. Manga apu pa kamaasan bukun kaw manggura in sila yan nakabubud di' pa sa nagbaugbug sin hula'. Unu in kiyatabang mu o ikaw huling bata'? Biyubunu in lupa' sug di' misan kaw makakaiba. Pag-ubus kami manga kamaasan in kangian mu. Laung mu in kami nagsirik pa Tuhan nagsakutu. Tumtuma niyu ba in pagbunu namu ha waktu yadtu karna' Allah sa tu in maksud way lamud unu-unu. Bang in panganali mu kami nag-asihan na ha agama Islam andu' subay mu kami sahawihun ha supaya kumugdan kukun mu kami apu udju-udjun niyu pagkatawahan buwat malaing kan subay mu kami hinduan patumtuman hisiyu pa ba apu in pakapang magkalmut kamu humindu bang bukun kamu nakapangadji' pa hula' Arab laklugtu ayari kami biya' pagayad namu kaniyu atas piyagbunu bat kamu di' makasingut sin palanga iban agama satru. Bihaun in hula' dugaing na manga apu in pamarinta piyagnanakuraan kita sin tau mulakab ha alta' iban kawasa amu pa ka magbulansang jihad na in mapikil nila misan yan bang angwan dapat hipangdihil nila pa kita pa manga tagapanghati kaguruhan namu bata' bagu bang kamu dumatumpukan magjijihad pagara niyu aku misan malaman na biha ini tauran ku ra kamu misan di' na hikapanaw kumura-kura da aku. Manga apu pa kamaasan bukun kaw manggura-gura in sila yan nakabubud di' pa sa nagbaugbug sin hula' unu in kiyatabang mu o ikaw huling bata'. Biyubunu in lupa' sug di' misan kaw makakaiba. Manga apu pa kamaasan bukun kaw manggura-gura in sila yan nakabubud di' pa sa nagbaugbug sin hula' unu in kiyatabang mu o ikaw huling bata'. Biyubunu in lupa' sug di' misan kaw makakaiba. Okay. Pagapag in bunu timan niya na awn ha kagimbahan, piyanaw sin satru in palanpuas bunu ha timbangan, wala' limugay in sundalu liyaran, di' makasangsang sabab iyagpangan sin manga kamaasan natu' gagandilan. Bunu hikaduwa ha pala namu' yadtu in bunu Amad, in tanda' niya tuy dum tuy adlaw in lugay amu in handa in ha anuling in hangutut in duhul ha langtad sapada in ut MNLF na maniyu in satru lukuligad in lugay sin pagbunu tuy dum tuy adlaw in timatas. Daing ha langtad pa anuling hula' hi Maharaja Ijaz. Kiyahunitan in sundalu pa hansipag di' makauntas isug sin manga gagandilan lupa sug didtu na natu' kasin pagbunu ha pala manga MNLF way sa banding sali. Awn duwa magpangtungud commander sila sali-sali. Hi Commander Tana iban na sin Commander Gaddafi. Ha duwa sin maglanggung nag-aagad katan hi Asad udtung iban sin sulung. Amu pa katitimbakan, asibi misan in mortar iban kanyon, di' da magparuli hangkan na in sundalu di' makasung. Manga gandilan nakauna in isug way na sa banding sali'. Sabab ha pagbaugbug ha hula' bangsa agama pagbakti. Waktu sin bunu yadtu hambuuk gagandilan makasaksi'. Yan pa hi Commander Yusuf Jikiri, maas natu' niyu buhi'. Hi Commander Gaddafi Hatib Malik iban sin manga iban. Fakso nila ha hansipak sadja sin dan piyagbunuan in isug nila imatubang ha sundalu mahunit na salian. Sa kahaba' waktu gumuwa', foxhole magsambahayang hi Commander Gaddafi. Misan manimbak kamahangan, misan bihadtu na in pagbunu', piyasandig in sinapang. Apabila awn timbak sin sundalu masuk kakitaan, bausun niya hambuuk punglu' in sundalu mabugtang. In pagbunu' yadtu manga kamaasan natu' nagtayakup. Tuyung daing ha sadlupan, daing ha subangan, ha luup piyagsama-samahan in sundalu di' ya nagbunu', nag-aalub sa bupa sin kusug magluwas lungsad naghahambuuk. In agun pa hinda Mastal Mujarrad dayaw sin parasahan sabab gawgut pa maugbug lamud da sin bunu' ha balan. Misan giyapigitan sin punglu' ha pigi ubus man inigan nagbalik pa pagbunuan sabab yadtu in kapagtunguran. Damikkiyan da isab in magulang niya hi Aba Kadiri yadtu sin bunu' ha balan kiyahulugan sin mortar wala' na unu wala' misan iyutab bunal na tuktuk isab in buhuk ha ū. Sambil in sinapang jara di' manjari na bingkuk in bulu'. Masi ku pa kiyatutumtuman in manga gagandilan kamaasan. Piya na sin taun daing ha hula' karawan. Hipasiring pa umba kumanda para in akuhan. Sambil na manga lungbu ba'gu nagguguwa' lusug pipisan. Manga gagandilan nakauna in isug way na sa banding sali'. Sabab ha pagbaugbug ha hula' bangsa agama pagbakti. Waktu sin bunu' yadtu hambuuk gagandilan makasaksi'. Yan pa hi Commander Yusuf Jikiri, maas natu' niyu buhi'. Manga gagandilan nakauna in isug way na sa banding sali'. Sabab ha pagbaugbug ha hula' bangsa agama pagbakti. Waktu sin bunu' yadtu hambuuk gagandilan makasaksi'. Yan pa hi Commander Yusuf Jikiri, maas natu' niyu buhi'. Bulan February 7, 1974, in tau ha lawm tiyanggi nabuklad na in taynga bukul. Pagsayu yaun in MNLF nanggiyul-giyul, mahadja na katan nahiyul, in pikilan naggunda biyul. Waktu yadtu in manga MNLF ha gimba nagtayakup, amura wala' nakakasadya in tampig daing ha luup, nakahati ha kahalan subay dum na malaum nakup. Amuna in nahinang nila tuyung dakuman limuruk. Manga MNLF nakasugpat tiyanggi mataud na babaan, duun na sila ha masjid tulahi mu pa in katauran nalibut in pasisil pa utara pasatan iban subangan katan nagsadya tutu sin baran unu in kimugdan amura sa in nalipas kanila wala' nila kiyajagahan in dampal pa lambayung maray nila kiyalupahan. Hangkan ha adlaw kajadian nahinang dungguhan nagtulbaya na in army piyanaug way kabugaan. Manusiya' nahilu ha labihan na sin siyagit. Maas batalan dutud na juljala na mubarik. Tiyanggi nasunug in kayu biya' sin liyag init. Gagandilan sin lupa sugi matu misan maabu bangkit. Maabu bangkit. Maabu bangkit. In katan MNLF ha lawm na tiyanggi tanam sadya sarta' in civilian nahilu na in pikilan landu susa. In piyaghatihan hambuuk timbak paglisag duwa tagtu bunu' ha lawm daira tumag na di' na mauba. Daing pa singkup sampay na pakiyalaum duman nagtatagadan sin isarat ha piyaghahatihan sin katan. Maabut lisag duwa hambuuk timbak kadungugan daing didtu na timag na in pagbunu' ha panagnaan in manga tau ha lawm tiyanggi katan sin nakaingat way na pagtugamu pa kamahaluk misan in lipat. Nanaing hug lisag duwa awn. in manusiya', buku sa kadlandu' in taud. Awn in pakagimbahan, awn in himara palaud. In kiyahulugan sin Kanyon Landu satud mataud. Damikkiyan in paguy palaud, awn in nagkalunud. Mataud in nagpaguy, nagtapaut, nagpangduyagas hangkan na mataud da isab in magtali. Anak nabutas, anak CPP-PDP, biya' balung manaw di' makatatas. Sana sin siyagit mahapdi', magmistang way bugas. Di' magna in bunu daing sin lapit adlaw lisag duwa na jawja na in manusiya' makaulung hansulbi na sa paguy nila madtu Marilwal da pamutus in diyara yaun in harap pa laud pa kapuan iban sin pagimba. Bulat mahina at helicopter limupad naglumba-lumba. Way na nagtilik in timbak sin sundalu, way na bigda didtu na mataud nagmula civilian maas pa bata-bata. In nahinang sin tau kakatan biyaus timbak daing ha baba. Manusiya' nahilu ha labihan na sin siyagit. Maas bata landu tuud na juljana namu' parek. Tiyanggi na sunug in kayu biya' sin liyaginit. Dagan dilan sin lupa' sugi matumisan mabuba. Manusiya' nahilu ha labihan na sin siyagit. Maas bata landu tuud na juljana namu' parek. Tiyanggi na sunug in kayu biya' sin liyaginit. Dagan dilan sin lupa' sugi matumisan mabubangkit. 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 Pagka in bunu ha lawm tiyanggi hantang himaruk na. Sarta' in manga civilian mataud na nakatukad pa gimba. Dum adlaw nagjajaga in kanyon di' magpipima. Sa daran biya' badji' in gimba. Tau usug landu tuud binsana. Simunu bunu ha gimba amuna in ha sulig pang. Piyanaw sin manga MNLF in satru piyagtayakupan. Amu yadtu in bunu mataud nagmula manga gagandilan. Daing ha tindug sambil nakura lamud na hi Hadji Ban. Timanya in pagbunu yadtu daing pa ha subu-subu. Piyanaw sin manga gagandilan na sulig pang nagpupustu. Taga awn tau usug halipulu na mayta' pa ha sundalu. Hangkan nakatadam siya tagaran asal in MNLF kailu. Bunu sin subu-subu sampay iyabutan bulat mahina. At landu taud gagandilan na sabil waktu yadtu nakanat. Sabab amu in nakamula awn bangsa tau usug ha yana din gagandilan kiyadalasan sabab satru asal nakaingat. Hi Commander Hadji Ban nara palabanus nahahaul, tiyatanggung na mawn sin kaibanan gagandilan purul. Katan sin civilian nakasaksi kaniya yadtu nakadumul. Wala' simagad in luha napakpak landu makahansul. Landu makahansul pamatayan jantong. Manga nasabil nyawa jasad in puun. Ha liuran sin manga gagandilan. Piyaglungsaran bunu ha sulig pa. Landu makahansul pamatayan jantong. Manga nasabil nyawa jasad in puun. Ha liuran sin manga gagandilan. Piyaglungsaran bunu ha sulig pa. Daing ha way pa miyugtu' in napas niya kiyadurumulang. Hi ama pa ini in natatas sin jacket bat da humayang. Amu kiyatangisan sin kaibanan civilian lapay na in baran. Pagkita' sin bulsa awn siya tau hang utud biyanban. Nahubuman in duwa jacket niya daing ha baran naig. Nakasukad pa sadtu kailu nangayu' hang kabasu tubig. Ubus niya minum nagpasaday kimulang na si Mandig. In way nakatahan luha naligid hi Hadji Ban na maid. Tuwan man siya piyasaday piyakukulang durumulan. Pilang kasasaad sa pantun dimayaw sadtu in parasahan. In pali niya duwa ra ha bitis sa in nakamula ha asang mahunit. Tabangun na tumlang tugkay luha katutubagan. Sampay pa bihaun katumtuman ku wala' pa aku nalulupa. Saksa' isab hi Commander Hadji Ban kiyalasahan sin Allah. Minuwi hukum ha pagbaugbug ha pasunurun. Bukun na hat pila tahun, masi na man tiyutugtug. In tagna' nagisun in sila katan activist. Nagtipun na in tumpukan sin Palawan Unit. In tagna' dimatung dayn ha Luuk Sibit. In nagnakura' kanila hi Commander Hamid. Dimatung in manga tuyung dayn ha Luuk. In nagnakura' kanila hi Commander Masbud. Misan in baran niya mabinsana' iban mapugpug. Magpasampay sin hinang iban na sin maksud. Sumunud, dimatung tuyung dayn ha Malimbaya. Hi Commander Idris kanila in nagnakura'. Misan na in siya yaun bukun bunug basa. Umatag na pa parinta, way misan kabuga. Dimatung na isab tuyung dayn ha Umbul Duwa. In nagnakura' kanila hi Commander Asmala. Hangkan in sila katan umatak harap pa parinta. Sabab lupa' su kalasahan binan masa. Awn na isab tuyung dayn ha Gimbatikad. In nagnakura' hi Commander Utu Harasad. Laung niya misan dayn dugu' niya maasag. Pa Tuhan tulu iklas, bang man maksud maagad. Awn na isab tuyung dayn ha Lukambing. In naguhanan kanila hi Commander Usman Singh. In sanyata niya sinapang FN, salta' kontra sila kay Salaman King. Ampa dimatung tuyung dayn pu sin Kabingaan, hi Maulana Pakinulya kanila in naguhanan. Ampa in gawid nila katan asal na tuud mattan, manga satru sundalu kafir nila in pagsabilan. Awn na in dimatung tuyung dayn ha Taglibi, in nagnakura' kanila hi Commander Usman Sali, asal dayn katagna' ha Muslim in sila na maruli. In niyat nila pagsabilan in manga Philippine Army. Pagka in sila katan yaun duun na kailu natipun, himara pa Marangkabaw in sila nag-isun. Pag-isunan in timbangan, subay na nila atakun. Amun bud datuhin maksud nila subay agawun. In karatung sin sila katan mawn pa timbangan. Nag-isun na sila yaun katan hangkabunyugan. In hi Kanding Manghud sin MNLF chairman, siya na yaun in nagnakura' iban nag-uhanan. In hi Commander Kanding, di siya usug malali, siya na ini in manghud hi Nurul Haji. Ha manga Muslim na maugbug iban na maruli, in kontra niya amura in manga Philippine Army. Awn na isab dimatung tuyung dayn ha Tapul, in nagnakura' kanila hi Commander Ari Ul Aguinia. Misan in baran niya kailu mahansu, lumalub da siya pa manga Army 50. Kumpul na pagka in hula yaun lisag lima na. Hi Commander Kanding kanila in namisara. In kitaniyu bihaun manga taymanghud dumasult na. Kalu-kalu in manga Marine mag-withdraw da. Salta' namisara na hi Commander Imlana. Piyatipun na nila katan in manga forces niya. Kumpasan ku ha timbangan, Marine tiyu-tiyu da. Subay sin kitaniyu manga taymanghud pagtupuran na. Awn na isab tuyung dayn ha hula titipun, in nagnakura' kanila hi Commander Alayon. In maksud dayn ha bay timbangan amun panahun, bat supaya in manga Marine papananamon. Ampa dimatung tuyung dayn ha Parang, in nagnakura' kanila hi Commander Mijan. Ampa in gawi nila katan gaw gutma, matnaan amun manga army ha timbangan in panapusan. Awn na isab dimatung tuyung dayn ha Sinugan, hi Maharaja Abdul Rauf in nagnakuraan. Dayn pa ha Culasi in hi Imam Madisan, manga Muslim ha Lungka su in baugbugan. Hi Haji Iban iban na sin hi Haji Ibil, duwa sila nag-aagda iban nagtatapil. Panagnaan sin Islam magparang sabil, harap pa manga satru sundalu bangsa kafir na. Pagka in hula yaun lisag lima na, manghud hi Nurul Haji kanila na in namisara. In kitaniyu bihaun manga taymanghud umasult na, kalu-kalu in manga Marines mag-withdraw da na. Pag-abut nila mawn harap pa kabantayan, pagkita' nila sin Marines biya' sapantun sanam. Ampa in manga Marines kanila in kamatauran, dimarag harap pa taas sin manga kabuwahanan na. Pag-abut nila manaun harap pa kagitungan, manghud kailu hi Nurul Haji muna in kiyugdan. Liyabsik na san magtuy kailu in sinapang na, magtuy na isab naput sin manga iban. In hi Commander Hamid sin mag-ina na, magtuy na sana iban namisara na. In kitaniyu katan subay mag-move na, sabab miyatay in manghud sin nakura' ta na. Ampa isab san in hi Imam Baiti, imaluk san pa sundalu ha taas LBT. Salta' iban pa mung misan pa kunu' in punglu 50, hinangun niya ra kunu' ini Sali Kindi. Nakiyugdan na isab laung hi Commander Isdarun, hagda ku man kailu baran in biya' punung. Laung niya misan in napas niya na bugtun, basta maksud sin manga Muslim in parulihun. Magtuy na san in sikatu na kanila piyapintas. Nasabil na magtuy hi Commander Utu Arasad. Asal siya namung misan dugu' niya maasag. In niyat niya pa Tuhan, asal tulus iklas. Namisara na san in hi Commander Imlan na sumagawa' in lawm sin atay niya asal nasusa. Kan Commander Hamid, in siya si maghinan na. Mataud na in Commander miyatay manga iban ta. In pagbunu' yadtu wala' pa kimuntay. In pagtimbak yadtu wala' pa misan limupay. In manga Marines, iban manga activist nakapatay. Nasulabit na in manga hal iban na sin manga bangkay. Makaulung isab sa laung in himaas kila. In susa niya san kailu di' na agun maghugna. Pasalan sin in sinapang niya kailu nalawa. Manga sundalu Marines in manga nagpakakawa. Ini Commander Alayun nagdihil bulansang. In aku ini teng ha luuk in paghulaan. Sumagawa' bang hat 50 caliber dakuman. Di' ku misan sayan kailu pagkubilan. Ini Commander Alayun tau dayn ha luuk. Sarang-sarang da isab san bang ha isug. Tuud naman san kailu in siya nagbabantug. Yadtu na hi Commander Alayun kiyugdan ha tuktuk. In hi Commander Alayun kailu himanta' na. Sniper ha taas sin buwahan kaniya in nakamula. Ampa na kailu in siya pa manga iban namisara. In asawa ku baytai niyu man in siya balu na. Ampa san in hi Commander Hamid iban pa mimis. Limilingkud ha batu in siya nagpasiplit. Iban pa mung di' na tuud kita' niyu mag-retreat. Sabab in timbangan subay natu' malibirit. Hisalin ta isab matu kan Commander Hajiban. Bang mamunu biya' larung mu sin saytan. In isug iban tawakkal niya di' kadangatan. Hi Commander Hamid duwa sila hangkaagaran. In hi Hajiban iban na sin hi Haji Ibil. Masi-masi duwa sila amun nagtatapil. Liyubak na sin sila sinapang 50 caliber. Di' mabaya' magtapuk iban na sin mag-cover. Sikatu na piyapintas na isab kailu nagbalik. Pagkatauran tumpukan sin sila manga activist. Kiyugan isab magtuy in hi Commander Alvarez. Sin punglu liyadusan, in taykud niya nalanggis. Misan laung niya langgis na in taykud ku. Salugay di' mabugtu' in kabuhi' iban napas ku. Bang isab in aku ini baha' mag-withdraw. Makasipug landu' isab ha manga pagkahi ku. In hi Hajiban in siya nagkaptangan. Salta' in sinapang niya way misan istapan. Manga Marines in titimbak tiyutungtungan. Magtuy na isab san miyatay in lieutenant. Ini Hajiban nag-aabay in sila kaduwa. Hi Commander Hamid in saya dampal palawa. Ini Hajiban kailu in kiyugdan sin punglu muna. Kan Commander Hamid in siya nakatawag pa andu'. Commander Hamid, tabanga laung aku. Malaman na tuud kailu in pamaranan ku. Kawaan na mari Hamid in manga sinapang ku. Yari na sa ini Hamid kailu piyalian na aku. In sinapang ku ini Hamid andu' kawaan na. In aku ini Hamid kailu tuud malaman na. Bang aku ini Hamid in manga mamista-mista kabuhi' ku ini kailu Hamid biya' malayu na. Ini Commander Hamid landu' tuud nasusa. Sabab sin hi Hajiban andu' kailu malaman na. Limingi siya harap batu iban na harap palawa. In manga commander kailu ha ground kulang na. Ini Commander Hamid in siya si maghinan na. Manga forces in kitaniyu katan mag-withdraw na. Hi Commander Alvarez magtuy san namisara. In mag-withdraw kitaniyu Commander ayaw na. Karuhung Hamid yari, nakita' niyu na kalandu' na. Dahun na tuna in manga Marines ini magtabla kalu-kalu Hamid. Di' kitaniyu manga sukuran da in timbangan ini kalu malibit natu' da. In manga Marines isab kanila in manga kamatauran. Nagpanimbak dayn ha taas sin manga kabuwahanan. Bang in Marines kamatayan manga kawhaan in maggaganap. Isab Marines manga kapituan. Ini Commander Istarun namisara pa. Commander Hamid biya' aku hantang magawa. Bunnal marayaw Hamid in manga sinapang ta. Sa amun reinforce sin manga Marines magtataud pa. Namisara na isab kailu in hi Commander Hajiban. Lawagi niyu aku laung Commander Hamid tapukan. Subay mu sa ini aku laung Hamid kaulungan. Bat damayan in aku di' na isab malutang. Alamat Commander Hamid in baran ku. Di' na sa ini aku maray tumatas pa maugtu. Landu' tuud aku nabimbang Hamid ha asawa ku. Iban na Hamid sin manga anak-anak ku kailu. In manga kamu yan katan dayn di in manga forces ku. Awn lang sadja aku pangasubu katan kaniyu. Bang bunnal tuud in lasa niyu yan katan kaku'. Andu' kailu manga forces ku siyuman niyu aku. In manga forces kan Hajiban andu' simiyum na. Sarta' in pagtimbak masi-masi yaun da. Ampa isab san ini Commander Asmala. Bang siya magpanimbak laung mu sin sali buwaya. In hi Commander Imlan na in isug niya tawakkal. Iyatubang sadja san in punglu sin mortal. Bang yan kumayu na in punglu sin mortal. Mamanyabut sadja iban pag-ula Allahu Akbar. Hi Haji Ibil ha manga iban in siya nagkaptangan. Wayruun na tuud tumaud manga way nakasipug mu ha manga kakumandilan iban na sin manga forces mu. Mayta' pa kaw, Hadji Ebil, manga nakapikil mag-withdraw sin mataud na in manga nagkasyahid manga iban mu? In hi Commander Hadji Ban balik in siya nagkaptangan. In hi Commander Hamid in pangindanan. Bang in kurapula ini Hamid lumaman, mabutas na kitaniyu kailu hangka agaran. Commander Hamid, asubu ku sadja ini kaimu. Asal da in ikaw yan, Hamid, taymanghud ku. Bayta' itud laung Commander Hamid in aku mangalisag pila na ta in manga hulabi hatu. Simambung na hi Commander Hamid kan Hadji Ban, di' ta kaw tuud kailu, Hadji Ban, paglibunan. Bang aku ini sin Tuhan, wala' pa piyanglupahan. Masu' na sattu hati ku maraay, Hadji Lisag Siyam. Hamid, yari ini awn singsing hi pusaka ku, pasampayan man tuud kailu, Hamid, pa asawa ku. Ampa in tagna' sattu laung Hamid sin kapanaw ku, wala' ku tuud misan kiyabaytaan in asawa ku. Na manyaput na san kailu in hi Commander Hadji Ban. Landu' na tuud simigpit sin manga kahalalan. Andu' isab kailu hi dayang ku kalasahan, di' ku na hati siya laung magbalik kakitaan. Hamid Ibut, sampayan tuud yan in singsing ku, limandu na tuud sa ini, Hamid, in bimbang ku. Bimbang ku hikaisa harap pa asawa ku, hikaduwa, Hamid, pa manga anak-anak ku kailu. Andu' Commander Hamid, biya' diin na baha' hi dayang ku kalasahan, laung hati mabalu na in manga forces katan kailu yaun malunuk na. Sarta' in manga commander laung agun way na. Hi Commander Hamid in siya nagkaptangan, masi-masi pa pa manga marines in siya imaagpang. Misan na yan kunu' in baran niya mabugtang, mamugbug tuud siya kailu kan Commander Hadji Ban. Masi-masi pa in pagtimbak, wala' pa limupay. Kasusahan sin pangatayan namun limasay. In helicopter manga pitu san in manga nag-aabay, maghahakut sin manga marines amun miyamatay. Namung hi Hadji Ban, Hamid, kari kaw pa rayig ku, malaman na tuud kailu, Hamid, in pamaranan ku. Andu' Commander Hamid, siyuma laung aku, in sakit, Hamid, di' na kailu agad kasandalan ku. Dahan na aku, Commander Hamid, pa manga kabayan, kalu-kalu manga babut pa aku ini ha tungaan. Mag-unu pa kitaniyu dimi ha pagbunuan, piriglu pa manga in aku ini kailu malutang. Hi Commander Hamid limingi pa tu iban lawa, in manga pana iban Commander duun kailu wayruun na. In manga kaibanan Commander manga nagkasabil na, in manga kaibanan isab pa hula nagpakauwi na. Yadtu na san laung hi Commander Hamid kiyugdan, sin punglu in siya kailu kiyatumanan. Sumagawa' malasig pa isab in pagbaran, ha lima siya sin punglu kiyugdan piyalian. Hi Hamid, timawag na san kan Commander Sikal, subay sa ini kita ini Commander lumawag akkal. Ayaw na man kitaniyu pa marines magpatampal, subay sa ini kitaniyu Commander kumupal. Laung hi Commander Sikal mag-unu pa duunan, bang kita ini di' muwi kita isab in kalakugan. In manga pana iban ta nagpakauwi na sila katan, yadtu na in sila katan ha kasannyangan. Kari kaw tanggungun ta na hi Commander Hadji Ban, biya' wayruun pa sab ini Sikal kiyabugtuan. Minig na sila yaun kailu daing ha timbangan, tiyanggung na nila in hi Commander Hadji Ban. Pag-abut mayan duun ha kagitungan, in hi Hadji Ban kailu in siya nagsambatan. Magsabal tuud kamu katan manga iban, in sakit ini di' ku na tuud agad kasandalan. Pamung hi Hadji Ban, ya Tuhan ku, ya Allah, ayaw mu na mayan in aku kailu halala. Wala' da sa ini aku, ya Tuhan ku, timaga. Gam mayan san in siya kimatawa pa. O ya Tuhan ku, ya Allah, tabuka na aku. Wala' da aku timangka sin daakan mu. Bang bugtuun mu na, Tuhan ku, in napas ku, pasinggura aku laung biya' sin ha guru ku. Pag-abut nila mayan didtu ha tungaan, timunga na sila kailu daing ha timbangan. Piyatipun na nila yaun katan in manga iban, simiyum na kailu kan Commander Hadji Ban. In hi Commander Hadji Ban in siya nagsambatan, sarta' yaun na nasususa na in manga pana iban. Pag-abut nila na mayan didtu ha gitungdan, himulung na siya kailu sin takbiratul ihram. In hi Hadji Ban yadtu in isug niya tawakkal, sabab ha pagbunuan di' mabaya' magkupal. Amura in daran niya sadja hipaglapal, mamanyabut sadja siya sin kalima Allahu Akbar. In hi Commander Hadji Ban duun nasabil na, in napas niya kailu laung nabugtu' na. In hi Commander Hamid in siya nagtangis na, iban na kailu sin katan duun manga forces niya. Magtuy na san kailu piyusut na hi Hadji Ban, nagtangis na kailu katan in manga pana iban. In kalanu isab sin manga pamaranan, misan in anak miskin di' magbus manga dayahan. Masu' na mayan in sila katan pa kabayan, asawa kailu hi Hadji Ban hantang kiyublaan. Timugpa na yaun daing ha taas sin tandawan, nalalaib isab misan kailu in pamaranan. In asawa hi Hadji Ban magtuy na san dimagan, nakaruktul pa misan kailu pa manga kakahuyan. ini sin bana mu. Yari awn pa bin in bichara niya kaymu. Tumtum tuud inda, in bin sin bana mu. In singsing ini hipapatautud niya kaymu. Iban na michara pa satru inda hi Hadji Ban. Sin tagna' amun, way pa siya napas biyugtuan. In ikaw inda kakutut, papabaytaan in manga anak-anak mu kunu', papaayaran, ya Allah, ya Tuhan. Ku nagpangandu na kailu, biya' tuud san sin manga awamun niya aku. Bang isab biya' tuud kailu manga talus aku. Nakaurul na san aku laung kaniya madtu. Pagliling mayan sin asawa pa bangkay sin bana. Timbang agad pagdangugun na laung in asawa. Pagkita' na mayan kailu ha bangkay sin bana. Similak in sahaya ha pamayhuan sin bana niya. Amu sa sadja nakapagsusuntud laung aku. Wala' ba ini misan na mayta' kailu in bana ku. Bang yadtu manga nagbunu' kiya ingatan ku di' ku ra tuud. Dasay ini laung papaagarun ku. Duhulan in kalangan, ini saltagan pihpanglangan. Panumtuman sin balu iban na sin kaanakan. In manga nagkashahid sin manga waktu liyabayan. Urulun ta in limpasin sila amun singuran. Mahuli in kissa, ini di' na in tubtuban. Magsukul ha pagdungug sin kissa hi Commander Hadji Ban.